quand les dernières fleurs ne pousseront plus. Que les insectes ne pourront plus se reproduire. Que le dernier chant du singe aura été entendu. Que le lion aura cessé de rugir. Que l'éléphant aura perdu sa dernière défense. Quand le dernier ruisseau aura cessé de couler. Que la forêt aura rendu son dernier souffle. Et lorsque les dernières ressources auront été épuisées, qu'adviendra-t-il de nous ? Préservons ce qui nous est cher.